i posierał kurze. Lśnistością całe gniazdko, niezbyt duże. Czas najwyższy, by się wreszcie zabrać do obiadu. A tu pani Słowikowej ciągle ani śladu. Co tu robić? Co gotować? Rozpacz go ogarnia. Wczoraj byli wróbelkowie i pusta spiżarnia. Wreszcie wraca Słowikowa. Nie gniewaj się, stary, ale straszna dziś kolejka była po komary. O motylkach szkoda marzyć, a muszki mrożone? Więc komary tylko wzięłam. Proszę, oto one. Weź je oskub i wypatrosz, ugotuj w garnku. Ja nie mogę, mam dziś koncert w Łosienkowskim parku. Wszystkie miejsca wyprzedane, wąski i loże, prasa będzie, recenzenci, sam pan Waldorf może. Jednym słowem, wielka gala, nie jakaś autorka. Przygotować się więc muszę i przyczesać piórka. Westchnął tylko w jednym słowie, przypiął fartuch z listka i do barów, taki los już, gdyż ona artystka. Rozrywana i zarabia krocie. A pan Słowik także śpiewa, ale przy robocie. Jedną tylko ma dziś radość, tę chwilę upojną, kiedy czyta u Tuwima, jak to było przed wojną. Szklanka kołaka stała i się przed nim przechwalała. Jestem piękna, przezroczysta, z dala widać jaka czysta. Pijesz soczek czy maślankę, widzisz kolor poprzez ściankę. We mnie można się przeglądać i odbicie swe oglądać. Moje boczki lśnią w słoneczku. Co ty na to, mój kubeczku? Kubek nic nie odpowiada. Szklanka dalej opowiada. Jest tak pewna swej wyższości, że ją spokój kubka złości. Och ty, kubku, ty szczerbaty, co masz ucho jak słoń jakiś? Jesteś gruby i bez wdzięku. Kto cię zechce trzymać w ręku? Żółw wydęty, brzydki szlaczek, a nad wnaczkiem miesiarnaczek. Tak ze złości go popnęła, że ze stołu w dół zapchnęła. Sama za nim także spadła i na drobne się rozpadła. Kubek tylko stracił ucho, lecz za szklanką strasznie kucho.